бәбәлік алып көш Құзады еккен ойынды Жалғыз қалған алпамыз Досы зәбден қайғырды Батыр болған тиініс Оңай емес тағыры Бар байлығы арнамыз Жалғыз досы тұлпары Алпамыз, алпамыз Сұққы берер қалғынсыз Алпамыз, алпамыз Алмас ешкім көлесіз Алпамыз, алпамыз Қайна қалқымын алпыз Келеді ғой. Оған дейін басқа ойын ойнайтырайық. Қойш сенде. Ойынды бұза бересің. Кеттік, өзіміз ойнайық. Ал менші. Сонша күштің пайдасы не? Бәрін тек бүлдіре берем. Міне, қайтадан бір өзім қалдым. Бәрі тым тұрақай қаша береді. Ата, неге күрсініп отырсыз? Күрсінбей қайтейін. Бір табын жылқым бар еп. Күтпеген жерден қарақшылар келіп, дым қалдырмай бәрін айдап кетті. Ай, құрғырлар! Жыламаңыз, ата. Жылқыңызды қайтарып әкелем. Қай жаққа кетті? Өзен бойымен мына жаққа кетті. Баламау, төрт дардай жауызды қалай жеңесің? Күшің жетпейді ғой. Жетеді, ата. Жетеді. Сонда мен тұрдым да. Маңдайынан шердіп жердім. Әй, қарақшылар! Әй, мынау кәм? Ұрланған жылқыны қайтарындар қане? Ал енді менің кезегім. Өлге айналайын, жарайсың батырым, бағың жансың. Ай, жарықтық, рахмет саған алпамыз. Нағыз батыр екенсің. Мен батыр екенмін ғой. Нағыз батырдың өзісің, ал батырдың тұлпары болу керек.
қалағаныңды таңда. Сыйға тарттым. Келісіп қойған екенсіңдер. Рахмет! Қайтып келеді деп едім ғой. Ал, байшылар досым, қуып жеттім.